Onde está o teu irmão? Não, hein? Não! Não!
Abel. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. And I think to myself, oh, what a wonderful world. Why always in a few with these voices in my head, monsters under my bed. I wanna take a breath, but there's everything to lose. I'm silently strangled by the depths these thoughts are taking me. My soul is cut and torn, why you won't set me free? But I will now turn and fix my gaze upon the one I love. I'm holding nothing back, my eyes are fixed above. Alright, you win. Things are coming down and burning up my sin. Alright, I'll fall. My heart is shriveled up and turned stone cold. Alright, alright, these demons turn inside. And you have passed me by with the blink of an eye. I see the fire in your eyes. I knew mine to squander, and towers of ivory rose beneath my feet. Caim, cadê teu irmão, Caim? It's not enough. Por que você fez isso, Caim? Por que você fez? Not enough.
demais para mim. Caim, você não enxerga que merece uma punição muito mais severa. Porém, eu decidi mostrar a você a minha misericórdia. Ele me deixou viver. Ele até me deixou ter uma família. E todos os dias poupou a minha vida, me ensinando a sua misericórdia. Mas, e se eu tivesse entendido isso antes? Como você se lembraria de mim? Ou melhor, como você será lembrado?